السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour à tous. Alors dans une nouvelle vidéo, on va voir le complément du nom. Le complément du nom est un groupe de mots qui fournit plus de précision sur le noyau du groupe nominal. Alors ça caractérise le nom qui le précède. Juste pour vous signaler qu'il y a une autre vidéo que vous allez trouver en bas, dans laquelle on va parler de tous ces moyens de caractérisation, et moi je vous recommande de la voir parce qu'elle est vraiment importante. كامل التلاميذ لازم تشوفوا هذه la vidéo، راهي مهمة بزاف في الفصول كامل وفي الاختبارات كامل. Alors les principales prépositions introduisant un groupe nominal complément du nom sont à, de, par, pour, sans, avec, dans, sur. شوف، نعاود لكم بالعربيه. Complément du nom هو كي شغل يعطينا ميزه لهذاك الاسم اللي قبله، يميزو، يوصفو. كيفاش يبدا؟ كيفاش تعرفوه؟ يجي مورا هذاك le nom، يجي يبدا ب à ولا de ولا par ولا pour ولا sans ولا avec ولا dans ولا sur. كملوا معنا حتى الاخير. Alors le complément du nom peut être un groupe nominal, par exemple les fenêtres de la classe, ولا un pronom, l'ombre d'eux-mêmes, ou bien un infinitif, l'envie de guérir, ولا un adverbe, une leçon d'autrefois. Alors, ce sont les formes que peut prendre un complément du nom dans une phrase. Il peut être comme préposition. Soit c'est un groupe, un complément, soit il commence par une préposition. Une machine à laver, un objectif sans valeur, un bracelet en or, un portrait d'après la nature, une fenêtre sur la rue, un voyage par avion, une maison avec une cour. Alors, c'est un complément qui caractérise vraiment une phrase ولا. Ça veut dire, si on vous pose une question sur la caractérisation, on dit comment on a caractérisé, comment on a décrit, on peut relever comme complément du nom une réponse sur cette question. يعني كي يشرح يقول لكم في الأسئلة اجبد لي كيفاش وصفنا هذه، كيفاش ميزنا هذه، كيفاش درنا هذه، نقدروا نجبدوا complément du nom. راح نعطيكم وش هي الأشياء اللي نقدروا لازمنا نعرفوها، parce que علاش كاين تمارين بزاف يخرجوا لنا على ال complément du nom. Bon، راح نوري لكم مثال كيما le patrimoine de l'Algérie، يقول لك رجعها le patrimoine algérien، يعني شوف من de l'Algérie تقلبها adjectif. La position de Camus à l'égard de l'existence de Dieu, la position camusienne، نقدروا نرجعوها parce que il joue le même rôle qu'un adjectif. Une vie de misère, une vie misérable. Alors, l'adjectif, c'est comme le complément du nom parce que ils ont la même valeur. C'est de caractériser un nom. Ce sont les fleurs de la nuit, ce sont les fleurs nocturnes. Aujourd'hui, il y a une chaleur de l'enfer. Aujourd'hui, il y a une chaleur infernale. Au nord, existe un climat de l'hiver. Au nord, il existe un climat hivernal. Les enfants se libèrent progressivement de l'autorité des parents. Les enfants se libèrent progressivement de l'autorité paternelle. Alors, je vais vous donner quelques adjectifs qui peuvent vous aider à faire des phrases comme celle-là. Printemps, printanière, hiver, hivernal, l'été, estival, l'automne, automnal. Chronologique, bon ça c'est la saison. Temps, temporel, saison, saisonnier. Bon, on peut ajouter le, comme ici, LE pour le féminin et tout. Alors, LE, temporel, ajoute LE s'il s'agit d'un nom féminin. Saisonnier, saisonnière. Année, annuelle, si ça termine avec L, vous ajoutez un autre L et un E, c'est IER, ajoutez E et accent. Donc, mois, mensuel, jour, journalier, semaine, hebdomadaire, autre. Nous avons nature, naturel, soleil, solaire, la lune, lunaire, planète, planétaire. Alors, c'est tout ce que j'ai pu vous faire comme leçon. Vous pouvez développer, bien sûr, ce que vous avez appris aujourd'hui à partir de l'Internet ou bien de Google. Alors, je vous laisse, si ça vous plaît, n'hésitez pas de mettre un like. Je vous laisse à toutes.